Bîneran eger ez bêjime hewe buhayê evî destê tizbiyan 7000 dolaran bîtin cihê gumanê bîtin bo hewe. Belê em dê pisyar ji xudanê wan keyn de pitir bû me li ser bax bîtin. Kekê Îbrahîm Amêdî tu yê baş î? Xêr hatim û bîsta bala Amêdiyê. Sax bî spas bo te. Te bo min da diyar kirin ev e çi corê tizbiya ye ku buhayê wî hindeyê giran? Ev tizbiye sendelus e buhayê wî teqrîben 7000 dolar e. Ev e vedigerîtin bo pitirî sedsalayê zemanê Osmaniya ye. Heke dibêjin tarîxa wî kevnatiya wî tehekimê di seerê de diketin û di mezada de pitir çîtin yanî ji heftê wereqa dest pê diketin û çîtin di mezadê de çêbîtin gelek buhayê wî girantir jî biçîtin. Hejêkerên tizbîkê teng dikirin me li Duhokê jî teng me de kesayetiyê teng yanî dibêjin hez û arezûya wan û tizbî ne. Belê. Hemî cûr û qebore hene, rengê di wan hene hema ev deste bi tinê ye. Me gelek babetê dîtirê teng me yê hey bi 3000 dolara me yê hey me bi 6000 dolara hey bes çi ye gramê wan a heke dibêjin kêmtir ev e teqrîben 800 gram e me kêmtir jî yê hey me berê dîtirê teng Me heke dibêjin gezon yê hey tizbî heke dibêjin berhemê me yê xumaliyê Kurdistanê ye em keyne tizbî. Bel. Ji çi hatiye diristkirin ev e çi hatiye parastin heta nûke? Ev e ji destekê geştiye me destekê barpêkirî taban ev wana hemiya sertîfîkeyetê xwe diye şehadeyê diye ev e cihê barpêkirî tatîne parastin heta nûke. Belê. Û heta nûke hewe firotîne ji van curan? Heta nûke ne me ev e nefirotîne bes me ji vî erzantirê difirotîn her nefsî babetî wek dibêjin wek entîk me yê difirotîn belê.